Eyo, eno dok oyomo iya matek. An apwoyo tamwu ba. Awacciwu ni ka icito i dwar, icoko jami dwar ma mitte weng. Apwoyo medda jami dwar. Tin ojingo cwinya. Weko babana openya nino mo owaco ni ka icito ka dwar ma iwoto ki lut, ka dong itye abuko anyeri, irwako lut i coc. Ka iwoto inongo yece tye, iwaco ni kome ngo? An aneno kom gini tye. Aneno dong kome ngo? Cokwu ki kit ma wuloko kwede tin dong omiya tekcwiny. Wek angeyo ni gini dong obilare. Kuman ba? Ka dong koni in idok paco inongo mo ma pud cwinye gung, Waco ni wanongo Wilson Ogele manyen, owaco ni alokaloka ni twere. Ni alokaloka ni ngo? Dok obibedo mamwol, obibedo mamit. I agikkine abilwongowu ka kwerone. Kuman ba? Awinyo tam ma omiyo. I kine ma pe omiyo ma ladit kancil owacca, owaco ni peko mukene ma mako komuniti weng En aye tangi mo acel ma tye i ateje A oballe woko kitemo yubo dong kwer myero dok ki drilling naka ngo macalo latela pe romo nongo cente me miyone wek ki gine weng kuman ko ento mito lapok mito lango i mwaka ki mwaka tye wel tangi ma gamente miyo i dictrict acel acel lapok myero gubed kunu me wacone ni ma eni okony joni. Kuman ko? Pien lokke ka ce wugeno, wuketo gen i koma, tic acel ma aromo timo en eno. Kuman ba? Lok mukene ma dano oloko obedo lok kom cim. Tye lok aryo ma awaco ma mako cim. Acel ber, acel rac. Kuman ba? Calo kombeddi an atye ka lok kedwu ko, Ento cima tye akoko. Wuwinyo ka koko pye na tiko longe ke. Cima tye ngo? Tye lok aryo ma amiyo. Ka ineno igoyo cim ma gwok inongo pe atye gamo, ka ka atye gwok ki tic, ka iromo coyo message, co ngo? Man tamma ba? Ka an dong atyeko gin ma atye timo calo i caa-ni, jo mubedo ka goyo cim ma naka nen weng. An dong aye oneno ka acel acel idwoko kuman ba oweko ka igoyo kicel pe de iwaco ni ada twonwa ni kare pe gamo cim twa ka komi ni dong abedo ka gamo cim kany kong kacokke ngo balle oko ento acikke ni ka igoyo ce gwok pe agamo abidwoki kuman ba omiya tam i lok kom agent Owaco ni ka biyero agent, ayer agent ma genne dok agent ma lwak winyo lokke. Wunge dong tino biyero, wuye bedo lawanga we. Pien wun wungeyo dano ma keni weng loya. Ka atyeko gamo lok ma ka mego weng, wun wubimiya agent village ki village. I village acel amito agent adi? I parish amito dano adek. Ma wun aye ngo? Mono jo ma nywako kit me dwar-ni kweda wek otum maber. Ocika bene ladit Bosco dok onwoyo ni omyero amedde ki loko ngo ma awaco. Kombeddi ca-ni latela mo otimo bal ka mo owaco ni en ka ekato Iwilo puco ki jo me cuk weng sub county ki sub county wilo puco dong ongane ko dong odugo woko dang wa in iwaco wilo wa puco ento puco dong kome ngo an pe amito bedo lacur ma labwola an angeyo ni won kom abic ka ce diki ma in ikato pe bibedo ka poko puco pe bibedo ka poko cente ento ibibedo ka moko cik ma konyo ngo Oweko pe omyero abed latela ma labwola. Awinyo cik kuba. Ento angeyo ni jami ma mako lwak calo lok kom cukul, calo lok kom gudi, calo lok kom yo. Kadi dong tye ki MP ma tye nining, lok-ki weng tung ki kwe. Tyen lokke ni kadi ka wabineno but kong wanenu ma paco ni bene anga ma cito kunu. Ngete mo owaco ni wa bongo bene kiloko. Ka dong itiko ruko bongo acel, bongo acel, bongo acel, bongo acel, kiwaco ni komi bene bedo ngwe kuman ko. Ento ka dok iloko manyenne, nongo ruko bene mit. Kadi wa class ka in mwaka ki mwaka P7, P7, P7 kilwongi ni ngo? Kiwaco ni in dong ipe ka ngo? Wai latin kwan-ni dong pe kato. Ka inongo lacaro ero medo leb mukene iye. Oweko wan bene waneno wai ni larre nongo myero waloki. Won kom owaco ni en nongo de won kom bot wa en nongo de jalo lok kom bolo kwio. Amito awac ki ladit won kom ni malaika do oo di cwinyi. Pe kodi jal. Lweny eni pe mito ajala. Kadi ka do oballe nining watye ki kare me loko. Amito ajing cwinyi ni watye ki kare me ngo? Me lokone. Pe jal. Wanongo kare aye ci waloko mere tela ma ngo? Manyen. Wek bene waywe. Ladit Okwir David imiya tam mabeco lok kom pwony, lok kom kit ma itamo ni myero watim kwede, kit ma wabana otiyo kwede. Iwacca bene ni ka ce diki maca an acito anen ni a recruiting lupwonye ma romo konyo lutiniwa. Angeyo ni tammi ni tye waci ni ka dong bene ilare iwek schools egi ma i Agago ni weng obed ki qualified teachers ma nongo tye ki degree en aye gubed head teacher kuman ko ma kicogi ma gamente coyogi macalo head teacher ka in nongo cen macalo head teacher nongo cene bene bup wek lutiniwa gubed ma igi yom lupwonyewa guminigi cawa. Imiyo bene labol ni cukul macalo Ateje Praimari obedo i kin cukul macon ento wa i caa-ni kilac ot kwan pa lupwonye ngo i kare ma gimoko tam in itamo ni ma naka yam i mwaka apar nyo mwaka pyeraryo ma gaga obino pe gicwalo cene me gedo odi pa lupwonye pe gicwalo ento pingo pe Ateje twero bedo laiye aryo ni gicamo onyo pe giwaco ni gucit kunu. Ka dong odok ka mukene, ci jo mukene dong bene gunongo kare bene dok oromo wun bene dok myero ngo? Ka in i won gang, ci gibino boti ni ikwany latinni acel me ka cito ka kwan i China, ibiyero anga? Iyero latin ma imaro ki latin ma idegi? Iyero latin me? Iyero ma imaro ko? Ka iniang lok ka lacoc omedi gum. Kipenya ka acako ki lega, an abedo dano ma lego, atye i te kanisa me Protanti. Gangwa obedo gang me lega. An aye i kom Lubanga. Jo mapol ma gingeya, gingeya bene macalo lalega. Pien lokke ni ageno ni lacwec ma i polo obiweko legawu bene cobbe. Oweko acako ki lega, bene pud amedde ki lega, agiko bene ki lega. Pien angeyo ni tam pa Lacwec obedo tam me agikki, pe tye tam mo ma loyo tam pa nga? Weko mukene omedde ki miya tam ni ka ka awoto wiya opo i kom kanisa. Wiya pe po apoa, abibedo i kanisa. Pien angeyo ni dano mapol tye kwe. Dok lok mo waloko kany weng ka waket wadok kwene kwe. Kano biromo ma bene i kanisa weng iwot iloko ki dano. Pien wek ilok dano, wek itel dano, myero iwot ka mo keken ma dano nongo iye. Wun bene ka wua ki kany wudok kwene i kanisa. Tin pe abia i kany ma pe ajenye kedwu. Wa tin pe abia i kany ma pe ngo? Omyero ajenye kedwu, awakke kedwu. Anyim pe ngene. Ka ce diki mac odwogo ber, nongo iya yom wa inen jo ateco obolo oboko i kome oweko jami obedo ma ngo? Oye bene ni omiya oboko lweto, kuman ko? Kiwaco ni dong abedo abeda i tere dong en dong weny dong mega dong omiya kom yat weng. So, ngo ma pire tek? So, ngo ma pire tek? Ngo ma pire tek ma gwok wan owaco ene ni, i kit me jenyi-wu onongo yam con wan wawaco ni, Tye wer moni ma onongo amaro wero, ento angeyo ni kany wun pe wumaro werone gwok weng, onyo gwok pe wungeyo. Eka atem ka wungeyo ba. Ni wan jo agago wacamo kalaro wamedo ki nyige. Pe botwu. Amakowu. Wungeyo wa? Ci ko tem kong, wan jo agago wacamo kalaro wamedo ki nyige. Igamo ni, ee, wan agago. Kuman ko?